بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلي لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد أيها الأحبة في الله وحيكنا بتحية الإسلام تحية أهل الجنة في الجنة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله نكامروني كنباو سيغو مصوباو أمبي على تنو كألا بركادا على مينكا جوبانا أنا جوبتي على لا أمبي نجيه كونا كسا أنت سيكا جروسا كنما بلا جلنتي مني أوكا وإن تعودوا نعمة الله لا تحصوها أي مين كان يدخل أوكا بوكا تمكنك الله أمبي فو كي بركدا كي تنو كوهنا ونشي كينا فوكا تاسيسا ماما الله كتانتي سكا نيدين كليسا والله الله يكا جروبانا anga jurutila ambe dan kaburu kono ka joy ala nyako ante se ka jurin sara ala ebe hinana iko ko joy ka barabi do aljanna na awo ga ala fe ka hinani ka yafa kullu nafsin bima kasabat rahina jonka mani ka bara obi deme wa wallahi funi masaka nyuma fa ala ka naka hine
masa isa tambulu ambi barkada emi ko joma kay laydu tan yana kana nyako ani laydu ta alay ala ko nga jom o ko jom kan ne mala jonyawda nana na nyako no abe jom bato hana maden ko alama subhanahu wa ta'ala Allah nana na nyako no ambe de bato anti foi farika ala ede andawa ambe de kanema la ngaslama muso ana na gye kona kira fitini wale ala ma amasika ala barkada ama kekniti ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin sama muso ambe koko la gye kono ode hato ko slama muso ma go femini ala ma hinauna anga ala so be gele anga snayo kadia abadan oteketuni fomu kake wa kunu ma asodikin wallahi fanga keknya tigani ala chela la foloko femi sindian nte diatu femi balma nte diatu femi sinanu nu kankanye anye mandi femi kansna anye mandi fomu kake wa kunu ma asodikin fanga ala kenya tigia foloko ama gye gelale ate suma tukunde fanga sigi alama adam ni na alama bolo abita kunche alama bolo nanya ala indo kasra ala ye kake ala saboe sigi bedia sina bedia kansina bedia nyena maya bedia na makekne tige ne bo wallahi nyena maya te dia tukuni ama sigu kele jata kala ya ate sika dia fanga ala knetigia femini donya ala knetigia ki boyo do ikanga tayo mi be yendo idefi ne momi ala do c'est automatique ibi yere do wallahi ni jonya ala do ka ala kimetiga femi bi yere do nyom ye be ala do femi ala do ka ba bi yere do ikan kata da kabulu ko le be yindla itira mato no sigila na nya ala do anga sila ya obedia na nka chi tigani ala chelala anga nyene maya bedia wa kunu ma asodikin ai ko anga ke chieti teteme ala barka dalika ka barka dani sinfon kilin bela jele ka barka dani munye idusuku inna allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila a'malikum wa qulubikum Slamo ala magote anjole nyana la atafute no amagobe mo na jambula dusuku haramade moter haramade kataloko haramade kaje kanye kala harakanye dusuku Slamo so o dusuku de fanga ala barka danode anyebo de la be fleli ke katoduma ko soma masa subhanahu wa ta'ala abe fleli ke katajie dumodo ana madin diskuma na ya so diskuma ata o maya meleka o te diskundo o meleka o sebeni kala de bara ga wallahi femi yebe diskun ko ngola innahu alimul bizati sudur Allah wananya ala barka danan dusukuni jige dumodo o de to kanye ala barka da o de to kanye ala do ki sigi do ko nga so fale ndo maloni wala bi ne deme faransi ne deme ameriki ne denge rafay alhamdulillah o edaka alhamdulillah mado kadi ala na femi kadi ala barka dala o e dusukuni si fon kelen ke ala barka da islamo ala kan ka barka da pareil ala mbi foki barka da ko ne tidiane ne maka ala ambi foki barkada adama de ne maka ala ambi foki barkada ni mania ne maka ni ya de jomi ma ye jie fembe do tima ala hina na kan so ni mania la ala ambi foki barkada islamia ne maka ala imato twani yanke islamai ala imato twani ya islamai la ala imato twanye yambla islam jama kulu chela Allah wallahi ka jubana ya donke islam kan chau kai kan jemi on kai kuma tam da ambi fo Allah
la in shakartum la azidannakum. Allah ambi barkada emi ya rasuluci umma sallallahu alaihi wasallam Mamadu min hamina na mantonye Mamadu min kashira na mantonye sigara kagele akakuna na damina na ite mashi fire nga ana Mamadu bako ummati wala hawla wala quwwata illa billah. C'était Johnny dabalite Jonna fangate Jonna for Allah. Mamadu fatutoko la ilaha illallah inna lil mauti la sakarat. Ha jaka kuna ngalina kuna ya nina gelea wallahi anga Mamadu sarati aumbolo amba fo alay de kaka kisini nemali barka jidi ni che barka mainka foka tasedo min kadi alay matonda alaki akola sallallahu alaihi wasallam sana kuna ya na gelea nga bisigala kumami ako ummati umantung la haraka kele nimi abajiso kamana ganso joso saukaso tungarankiaso fate bate igwolo ba jole ni ko ati laja ati do ni ko kibado abe boli ka dugo geleya la haraka kele ambolo beja ka bulu bubo ka ba ka kashi ka nyeji bo ka nyeji ban ka nyede bo ka nyeji ban ka joli bo ka nembo nyela ne baki nyetse bo ka bla duguma fuma la ya mutu fiha wala yahya ko sayate ka bulu bubo ka ba ki se bubo ka ba ka hana ma den jaki ba ka kla ki sigi nola ijo me kiyama kene ka itita yoshi sawolo sunyara kungolo la fo kungolo zeme betobi. ولا حول ولا قوة إلا بالله. أنسينا أم بيبي نمسا باجيكم شتي شكا سيكلا قالوا تدا يغناي إيجو لا ويكا سوتوا يماندو شوتي سوتوا دو تبني كيما كنا كو ماتالا أي تولا نافلا جوكو فلا سيلو ماتالا أي تولا كا يافاني نسنام سوفي جيدو نوفر الله يافا بانا. وإذا نفخ في الصور فصائق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ أخرى فإذا هم قيام ينظرون بل ما يبانا تريا بانا جنويا بانا أني دبالي كتشمونو نوفي فو بانا مبيفي جيدو نوصر الله بانا أتمنى ماما نبنا كابي سجدوك Allah subhanahu wa ta'ala ba fo ala kira ikun kota sallallahu alaihi wasallam sujudu te mine muhammad bin tari ibe gufe ala kira salatu sallallahu alaihi wasallam ay tanga mamadu kan sama ay tanga soli kaka kachaya ay tanga kana ka so dunke ufe ay tanga kaka sahaba nyuma nunu fe ala kira ko kan baro barke dinya kona ya wasaduna wallahi mamadu salatu sallallahu alaihi wasallam bele Allahu akbar ala kan ka kan ba doy Mamadu be wula ba fo Allah Hassan côté Hussein côté Khadija côté Fatmatu Zahra côté Nessa duote Allah ummati manton de segena de Allah la alba fo meleke wi ani ay na li balancer me na kiri damne ne ka Mamadu ko ka manton segena Allah ya kabako di ci dembe ma turistele ala kirama dogola ni ala chelala ako Mamadu be mi fe ko fodorongo ki ako ben tabla ka manton so na doli kono laha ala yefembe kenye yelay dumi tanye binga fonga ke me fe kan tatwe kala hara kono ngama to so na lido Allah ambi deli kisi ani mema ani barka
ika jidi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam anaka so dunkew anaka sahaba nyimo ani jomma munu tugo hako foka signya ulido ma amba fongo amina katanga nyini fe masai ka hinana kan kelen bo iblisa bulu awo nga ala ambi deli de kan kishani dugo toroma beba bulu bifoni ala hinana mu'mina muso awde eche ka sinjiti sinjiti le ngofe melekal mautu nana do sokono ka balmama flan nimbo kalo kelen kono ka tu black kaburu don kelen na dale fle nyon kera fe shite shifo tukuni foli bana muso nindu ngo ali an janyo kofe ka nindu ngofe ka dese ka puso ka o ma kono ka dese slame muso ka ku etage kono anne ancho desera ka ku 3 places ka dobe duguma dobe sanfe melekel montu ya anto nindu ngo barala sana na fa ka bonyona o cheno muso do dale me kaburu don kelen na shita fo shima ipuse tu nindu ngo fade mawdu na tribunal la sans baba sanna no be tribunal kelena nindu ngo be ku yuguba muso julo be ku yuguba so bele dona kanulu do ni mine sanda mine do fatwa sa saba kofe balma utipma umso utipma udem utipma meleke mautu dona kana obeche ni mine ka osigi fiala filia bane obe bolo ba odako kambe du balo chugodi ninwo wallahi hal ni chen mu sara na ko ngira islam en may ala taw de sawday mela la jarabi bende nga ala ko mekina awla ala kan kishan nindu ngotoroma ayaw ninkele noto jombe ni misa ni jonto ni mbolo kata janyo ko bolo ni sai dako ngodo ibe sana ni misai ni lahate ani misati ba aw dafe dugu dola ya ne ba chena muso sera nyoma muso kele aya kono fa dembe wulu che ni ndungo nanana ka fitne ke ka balauke ako che muso ka bonoto ka be muso fa muso ko katita ako koni mata diala ibe ta goya ndifa dolola ye muso ti foka muso da julla muso balma nana taka muso furake akoni muso dona ka dafa ba fa islamo ni nduma mainde ne ba ko la halade la depuis na chefe ka dese ako ko ni furu kelen ka be dabla de donc la sigila ka biro la muso ko mboma ayi boni cheche nyere be ta deni muso mainga ha chedo be uluka ko be harama de waju muso tamana ado kana biro dala ja muso be nale muso shibana cheinta do ko sabe na ba o de ato alako alayhi salatu wassalam koni kuni durofe fu muso jugu baden jugu sinji jugu koni fu no kele saraka da kaburu kono dongo kebe sa animisa te bangela ifona beti dai kaburu kono na animisa baden jugu adabla koni maso ka adabla ni baden ke yida dongo do ni ya sena bulo sun kata da kaburu kono be sa animisa te bayela sinamso jugu ke kasna adabla e koko ayi ko ne tamasa adabla li fola ko che ko inkele ko mbe so de la ko ni sinamso sara dongo kata da kaburu kono fo la ha nimisa te bayla wa ma yantiku anil hawa in huwa illa wahyuha wallahi ma madu te ma ko fe ala di ba fay sallallahu alaihi wasallam muso tamana ka se biro dala
ako secrétaire ma iba do ko nyenche muso inte jenyi de ay dabushi do adona ay to akmere ko flaka ako fu ke mbe ya fanyi ni fe no ya so ni ko min kila je du ko lo kai ka banga siginde nu ko ay aseke ka musota ni harma den disku jara ka bali ka afrika saniye ni den chaman bay jam so be ka ya fanyi na le fe muso shi bani lo akata dabla ku ka shifabi munuma biro kono cheko kati ya fam soma ai fanga ni kele anga fara ni du wala sa aya kele ke ka ta ko ni musoma bo ka be teni tugu wele muso kama sisa ku bina muso mine parce que teni tigi ayere ya nyamo ko de do nti fe ka foko jugu noto abe don ye muso labo muso be kasi muso taraso kle damani farga na muso mine bana sera degré de mo yo muso takatana e duguba ko muso sera docteur la drogue muso litika o e tele di muso ma fu be sa ala musa nti to e mi fu imbe dabla jelu kana no so tribunal la o jeli so ma jona de bana gelera muso ka muso ta docteur la muso sara muso ni ambulance temena la ka jolo to tribunal dala ta do ka muso shu de ambulance ko avec attendez mais fille femme jam so shude ba ko solution abe la je kana manna ale be fusa seben gla parce que c'est pas famado ale ba gla kata fusa seben da makaso e be ta di shuma kaburu kono sa noto muso tetu ambulance temena jolena amena ka teme wa ma shifana ma son ka wele be dimine lo akoro ata tribunal la ko ka fusa seben gla ka ba do muso intina wallahi muso intina tuni awo saya ba ni taraka soka arajo mun yoro mi ka la information na directif aya muso de ka saya me asigbe nimi san inte glantugu ko cheye kashimi ke muso ni mo muso ko ne ma ko mami wallahi kabi alenda mahali muso ya nyon kashila folo kuma de kabale ngorom amaseka dalo atamana kana muso fasula kana so jama sigilelo mabe mufeto kisigi kapashi ibafo muso bako abeka kashi abeka mufo kone de senke kan muso tanga biro kono ate do ko nkelembo muyazama ni dungo muyazama janye ko fendo mandi mo islam muso femi ka hera de bola wallahi fendo kadi yepuma do lay ka hera tala ay to nga ni kele ala to ko alayhi salatu wassalam ko ni mami ni kele kite aljanna yi ala ka to nga ni kele kama sadeli subhana kan sinsina to barka mai hakimu masani ko do masani jabaru masa mi bese kana gelona masa mi bese nya masakeola masami bese danga den ko bajabila la masami bese bua muso lebula la awo masami bese na musoni sebile bi ka to no yi che ka barai wallahi donkele baraya bena ba masami bese la arrahman arrahim je hina fitini hina banka barkate hina ina ay fa ngam do ni jigi nya ko la samuso anga nyuka anga nyune bwanku angan ko trama bodoni angan nyo laje ikungo ta doni ndo ibe wasa ala ni nyo de ni nyo akafsa ni dambela akafsa ni finina akafsa ni sanuna ya lesti katale bla kaburu kono nebe mu kono ala wallahi islam muso ni be ke kan jie bla to ki sigi ikimiri to ki sigi ni sra mi be gnen ni bo adama de na akatedi nte do nya détail kono parce que ale be ngaw dar su kono meteme isigi do ikele sokono afala taqilun ala be kuma hakli mawde fede o ma ya ba fo hiji hayala
وتزودوا فإن خير زاد التقوى واتقوا يا أولي الألباب. Hey, fini na hadu ta'ala beni abena beni ala nyasranye de make up no fe kodi mo mu memiri hakli mo to kisi ikajela je ka fo ala neko e ala yikale boy ko ma te to dugukolo ka ala iko kwa ne kono kanga segindo anga sa e ala nye ala mebe na sa ala ni ne sa ubina ne takabonga ni so inkono ala kasra mine ni ne kan do mobili kono yani ngase dokoto so la folo be mla dem senu kan yegele ke deme kay miri ni bela kelengele nde no kialo la ala ubina tane black glace la tuma mi te clim supporter nga ubina tan black glace la ka datu gundala kan glace kan ke comme Senegal jigeni kan jafo glace ngube ngwanga inkabodo kamana Slamomuso amame ane visitu do ke Bamako do so do be ko maternité ko fina femi an kala jananza do la do demsenu kumbe ko musomani chama ne kuma nga be sanga ko ko malmatu kan be sanga ko nga ke ko di ngombe fanga do gabre an be fanga do mo ko ko na ka visiti ke do ni ka kan ni maniauma jama kala fly fangele ko ka be sanga mun te sangu kana ala ikloba la de akeri nyana nti galon tige ka ka tubi ne te nyere chon ka ubo fo ka dina ulinta ke parce que ne na obemeta jo ala nyako anse mami ko mo ko gardien ma ngana na visite la ako malmatu ko problème ta la e daele una ni musokoro ba da teteme kelenka musokoro ba ko jugutele musokoro ba jema ba sanfa du fa kela tete mo ka nya so glace be ka mugu ka wasina glace mugu muso saba de kule ado glace mugu na woni na jume ako malmato atite me kele ka climatiser ni fanga ka bu muso se glace ade so glace be mugu ka wala nyere nyemo ka la qualité de to miri ko de be na tabla ni mo na ala ni wani glasi fana no be na jismale ni kalama nyami ka shundale ka fo joli kise be so e poi ka bonu ni do dafe anye be kulo dinge na kuma do be joli de boto ya fe fu be ko mu diga ko ala ne ko ne tabe ke chigodi de ala nga sigara be na teme chigodi na kala ni bela ala ubi na ne ko de kane sirika tandi e ala ma ko be na labane ne ala che slamo ni ka miri chara ni na ka chai bi nebla ni wallahi ko ma kilin klete nya laba kin na chugo mi ki tato doti ki man na ya foi kama fo ke ini ala che ku me nyoya labe ala ka diya kanu bandu suna ala ka lahara dama lahara ma bada dali khalidina fiha abada ala ko no ya nya ala kan ke jonye jom musana ala nya wa ala lahada di joma wal aqibatu lil muttaqin jom musana ala nya ko luri kai ambe shiriya dogo ni bangila ko ala yikini wahdahu la sharika lahu lahu mulku wa lahu alhamd wa huwa ala kulli shay'in qadir la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahu mulku wa lahu alhamd yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu bi yadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir wallahi ala kede abe obambo ala ambi deli halisa kisini ne mani barkai kajiri Muhammad Mustafa ana so tunki ana ka sahaba nyuma ani jo nyuma mun tu ako focus nyawli do ma islam muso darsu mbe mbolo bi ma be ko la je du ko kanima ala kanu fu de bi wuru ala kanu men ko fe ala be na mun ke joini ala kanu abe mun ki islam muso mbenyera kungwa jumba dam ne nyera la ka saw kilin kilima
ayeto anga bolika alaka ni alaka Islameo il a fait un dieu kono ala be garantie di ma itesa fo alaka yi la kibe do aljanna kono ite dai kabu kono fiki ka aljanna soye aba ko bo akeri satoyo ni joy alaka no matalo ala de ko inna allazina qalu rabbuna allah thumma istaqamu تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. Fone alaka hakli sigi dima ka basigi dima ka bonya dima ka karama dima aye ko anga alaka muslime muso aye ko anga alaka ka temi faka anga alaka ka temi ambauka anga alaka ka temi wono deunka anga alaka ka temi ancheuka wallahi nanya ala kanu ka tema anche uka ante fina ya gelea ante dabali jugu ke nyon kama ante bor baraka che kama ni kira ala fe ka teme fembe ka ala be nye fembe ki fe wani sana ala ya ka teme fembe ka ala be fembe sranya makobo wallahi ala ma jonda ki tono ala ma jonda ki la jaba ala jonda kanu do femi kadi nyana ngaki shafin be jona ka alaje ala batu ikake kilenye wallahi femi fana be wajibi ya alaka abidu aljanna la jia aljine folo kaso kata lahara kadima ala kanu chobodi ada nyiride Idalis mo ala sokonote ala kanu forde ni be feka ala kanu be ke choufe na flaseli ke la badi folo akay shu jonni ako jibrila ni mo gombe fene ala ki kan shu nyena maya ikam batu nkile ni mo bi be fe hade ma dun ka ki fe kawi bolo fenko ne ala kanu abeso ni ne ala jende islam so ala potate ala so de wallahi kanto ko foli lawte ala so kanto nafigi ala kanto moy kandona kanto ala nya sanya bali ala kanto mo tachina kanto mo dabadila kanto sigi mo jumala wallahi ta yakanu to andusuna ala kanu te so aflate ku duskun kelena ala be kanu be keri shufe na fla chamai kasarakati chamambo kakesi ginyo nyumai kake fumu so nyumai ka ala nyesiranya so kake tauhidi tigie ka gbe kanu bla ka ikhlasu ka baro barake jie kono ala kele كتبتو كلا واني الله أكبر وأعبدوا ربك حتى يأتيك اليقين كابتو بفوني كوم من كبنا نيمو سيسان ala kamu be sortandi ako ala kirama ni jombe fe kanga teriya so Allahu akbar ala teriya asora manide soba jamseni dokbe ala kira ko demseni ni ala kira halna tiswa be wuliki jo na girna kabe samarata abe ala kira ka samarata kana dama na ko kabe seljita be boli ka senda kata ibado ni mai bona ka se dekere do mai bakam ni ala kira ko kabe jie fense ka ya ka jie fembe blaka na gelema ala kira fi
miniti be seconde be abe ala kira no fe na yi senta ba senta ala kira ya wele do la sallallahu alaihi wasallam ala kira kanu be so ni mala kanu ako saba ke ma ibe mu fe ji ko na fonyi de nga ala delo la ba ki sisa odo be ti malu be ala bolo achama na fo gele ka fa nga be ala kira de bolo ala ya fa ka di ala kira ma miliaru ba kono na ku ka di che na ko miliaru amado ko miliaru be ado ama musofu mu na ma fo ala kira ko arabu muso jema ako ala kira tando ni dia me na miri anana ala kira ko ki hakile munye ako ala kira te foi fe ni kono fi signo ya aljanna firdausi ko kiti miri ako miri tala mamadu isi yoya aljanna kono ala kira kunu munu na nana tuna ako nkanu baga ibe mu fe ngo fo ala yako ki 600 ako wallahi te fe flafe isi yoya aljanna kono ako ko nyobe nyobu takambala de sujudu chaya surtout souffert ako sujudu chaya ibe kensi nyoya ambe keta aljanna kono ndeme anga nyogon deme anga sigino aljanna kono ke sujudu kelai achama okoye buye ke sedi kala nyumaye surtout shudibila ala kamu soro srafle farda ko feslamo masai ji kono sami be ala kanu do jona ika ala kana ki kanu ka teme shufe na flaka ate kana fla seli dugu ka je ki sigi ko fol la le kotere kana fla seli dugu mana je islam so na che shile so ne be ta ki sigi ki nyabe dama o bien ki nyabe nyege ngono na dama muso ma ko sara ku wal ma buka baraka la wele ko fune naya ti jo nyege ndala nu yu ko ikana foni ay kono ya flake ka sabake yu ko mu ko amu besima ala kanu te so jahiliya ka ala kanu te so sinjitike ka ala kanu te so munafikiya ka ambe so makandro mina ala kanu te so je kanu mi bandu skuna ale teke ka be ala kanu so ateke ala kanu so sirafle kasa alanye ka ke tawhid tigi ka ikhlasuki ka barale be fefe ke jina ka beke ala kama ni maw jeni wallahi be sayti maw je so wani ikhlasu de barala fu de bibulu ni na tabi duskuna ala be duskuna ama nyogo ngende la koy o de ato ni min ko ala ni tay ne ala ba déclarer je ko ima sa folo wallahi ni tay galuye ala ba déclarer je ko ala so sa kilima ala nyasanye tauhidi ikhlasu dafale ka barbeke ala jati kama ala bato chama shufe sedi ziku kwa ne kala kanye dese bato maku jigitu sarakati ni shufe sedi boy mbasrai ji ko na sira min kateli kateme jigitu ka dese bato jigitu ka hile fantauna ka hile chesa bato musula ka hile miskina ula ki kafini bomi kadini e katema be ka katadi chesa bato musula makena kakambi katemeneka ala kamsrafle kasabali ka ala bato kasabali ka ala kotatwe kasabali ala ka la jarabi ko islam muso ala so srafle wallahi ni nkeri la do ala bi kanuse automatique fuatala kasim ne na ki dabo hada madu sukula ni ma ja ko foli ke be ke ala teri Mamadou ko ki kata jey bafe alkaba ko naka ya fama sungalo kleganfe kaka fe ki staga yoro ko fo ante ka galonda yoro na bi ko folle do ko foli tan no teme ka ka labe ka daila ni lahate botu ko tala ile saibe ka tama nya ko ni kalwe wallahi ko ngo kuma be finya na ita do ki ko do ala ko ala tama
sallallahu alaihi wasallam ako Mamadu flankafuya kɔfɛ aka haketo jɛnɛya kɔfɛ ako fɛman tɔgɔ dugukolo ka ka tɛmɛ hadamaden ka nkalon da hadamaden ɲɔgɔn na mɔgɔ tiɲɛ nkalon min k'a tiɲɛ k'a nɛgɛ bɔ diɲɛ bɛɛ la fɛman tɔgɔ dugukolo ka ka tɛmɛ a kan hey ŋo n'a yɛrɛ i la kaban i ta tiɲɛna de ni silamɛ kɛra kɔrɔfɔlikɛla ye wallahi si kɛ ala dala i ka kasi a k'a jogo bila n'o tɛ n'i sara i tɔgɔ de ye ko tɔɲɔlikɛla wanɛ mufilisi ala tila ko k'e nani jɔ ni seli ni su ni hiji ni jaga caman ye nka wallahi foyi t'i bolo i lankolon jɔra i bɛna taa jahanamɛ kɔnɔ i ye nin sunba in ni nin sarakatiba in bɔ ka nin seliba in kɛ ka nin suturaba in dɔn i ye dɔ kɔrɔfɔ kabi ala y'i da i ma ye surtout whatsapp ko tile dɔ ka kuma bɛ se ka bila whatsapp kan e bɛ se k'i nɛnjan don o la ten surtout dɔnnibaaw ka kuma de bɛ whatsapp ka fan bɛɛ a ye nin kɛ dɛ a ye nin kɛ ne ba i ka sira don ne ko an tɛ taama an kelen kelen lebu nɔfɛ an ka fara wali lebu la est ce que n'an kelen kelen ye ɲɔgɔn n'an kelen kelen y'an lebu ye an b'an ɲɛ jɔ wali ta la wa ne kabakoyara min na an tɛna n ka fɔ aw ye ne dabali de banna n ko n'an jiginna kaburu kɔnɔ an bɛna taa ɲininka wali lebu de la fɛn min n'i jiginna kaburu kɔnɔ ka ban i bɛ ɲininka i ni ala cɛ la n'o de tɛmɛna i bɛ ɲininka i ye min kɛ mɔgɔw la nka maaw lebu est ce que i ka sira don a silamɛ nin kɛra bana juguba ye diɲɛ kɔnɔ dɛ wa maa si tɛ kɛ ta k'i bɛ ala kanu sɔrɔ la a ti kɛ kɔrɔfɔlikɛla ala t'i ka duwawu minɛ abadan nka silamɛmuso e b'a la ne b'a la fo ni ala hinɛna an na jɔn t'a la bi ka alamusa su ka tɛnɛn su ka bila so kɔnɔ f'a cɛ b'a fɔ k'ale muso tɛ bɔ nafigi kuntigi telefɔni nafigi kuntigi telefɔni walahi muso bɛ so kɔnɔ a bɛ se ka 5000 kɛ kɔrɔfɔli telefɔni na i ma bɔ ka taa hali e tɛna bɔ k'aw sen tolen so kɔnɔ parce que i bɛ taama taama min kɛ o wagati tun bɛ tɛmɛ i kan n'anw b'an labɛn de ka illimité ta k'an sigi maaw sogo kan fɛn b'a sen 2 yɛlɛ ɲɔgɔn kan li kan k'a datugu wallahi kɔrɔfɔli siɲɛ 1 jɛnɛya siɲɛ 37 n'a bɛ mɔgɔw kɔnɔ ko nin ye yɛlɛko kuma de ye kɔrɔfɔli siɲɛ 1 lahara jɛnɛya siɲɛ 37 k'a bɛ bɛn o de ma hey kɔrɔfɔli ka bɔ ala ye dɛ ala ye kuwaden dɔn fɔlɔfɔlɔ min jigi kuranɛ kɔnɔ wala yaghtab ba'dukum ba'dan aw kana ɲɔgɔn kɔrɔfɔ abadan wala tajassasu a kana ɲɔgɔn sɔgɔbɛ silamɛw n'o fila bɔ an ka baara la bi a tɔ ti dɛ luwansemaw baara jumɛn banna ɲɔgɔn sɔgɔbɛ kɔ wallahi seli la anw bɛ taama ɲɔgɔn ka selimafini kupɔn de nɔfɛ hali a bɛ taa atelier min na ka taa bɛɛ ɲɛɲini k'a ban i ka sira don n'a t'a tile dugu kɔnɔ a sigiɲɔgɔnmuso ye min tobi f'a k'o ɲɛdɔn k'o ban wala tajassasu haramu de ye nin ye wa kɔrɔfɔli de nana ni sinaya kɛlɛ ye ni ne nana ni kansinaya kɛlɛ ni ne nana ni du kɛlɛ ni ne nana ni quartier kɛlɛ ni ne nana ni jamana kɛlɛ ni ne nana ni diɲɛ kɛlɛ an bɛɛ b'a bɔnɛ kɔnɔ bi maa si tɛ ala kanu sɔrɔ k'i to maa kɔrɔfɔ la masiya ye diɲɛ kɔnɔ sira min fana bɛ jɔn kogoya ala ye ka tɛmɛ kɔrɔfɔli kan wallahi ni ne y'a y'i la ka caya n bɛ mabɔ i la n ma tila n juru nafolo la ani n kungo n bɛ taa walita ta ka fara n kun a y'i to an ka ala kanu an ka boli k'a ɲini ni jɔn ye ala kanu i tɛ kɛ kɔrɔfɔlikɛla ye ni jɔn ye ala kanu i tɛ kɛ hasidi ye i tɛ kɛ yɛrɛ bonyana ye i tɛ kɛ sinjitigɛla ye i tɛ kɛ nkalontigɛla ye wa n'i kɛra nkalontigɛla ye dɔrɔn i bɛ effacer ka bɔ ala kanubagaw la a bɛ mɔgɔ bila a nɔ la maa min ye tiɲɛtigi ye ala kira ko alayhi salatu wasalam ko ni jɔn ye ala kanu ko ala bɛ fɛn tan k'i ye a bɛ ji fɛ ni mɔgɔ min ye nin darisi fiyɛ a bɛɛ bɛ nin kɔnɔ ni jɔn ye ala kanu a fɔlɔ silamɛw ala bɛ k'i fɛ ala ko ni ala kɛr'i fɛ ka ban baara de banna kuma banna ni ala kɛr'i fɛ hali ni diɲɛ bɛɛ banni la a bɛ mun tiɲɛ
ngani ala banida hani jebe kerife abe munyenye wallahi ni ala kerife abafo jibrila afo sangulu meleke be ko kera kasafe jibrila jiri ikafo jikono jegawe ikafo gelen kambo ni jiko fo ye ko ne kera kasafe wa ala be kleki kanu fie danfembe duskuna na fo danfembe mo bakele ni mo keme kono ta ikanu keme ta mu yala ngala be kuma hakilima de fe ma keme la sisa mo bi kono ton o yi kanu mo bi kono ton kono ton ikanu mo kele ma kife jebe ma kife kaba ako jibila benga jon ba kanu fie be duskuna ibe harama de jole kakashi a hadama de nyoko no fe ko mi fe wallahi o kanu te gansa o bo ala yo o kana mandia nyini chew golo ay mandia nyini ala fe ay sababu la magado ala ku keme sami fe ta o fe ganye bala slam muso be hadama de ngolo zeme ka bo ka tutulu la ka mu ko mandia fwa ka wali be fa ka kantige ka joli shola kati kola wala hawla wala quwwata illa billah ka hadama de tunu bokimu ko mandia fwa ibe saite mandia so wallahi mandia ala tabi dhalika fadlullah yu'ti man yasha wallahu dhul fadl azim samati abati joma min kadai ni ala yi jonkan wallahi ni jonkera ala fe ala be kife wani ala keri fe abe fen folo mi ala yere de bi kan folo meleke baw bi kan nayi kana be barka du kola nayi kana be barka du nyela nayi kanu hani do na fen chene mi na obenye nayi kanu fade desida ni jonkera ala fe ala be fen folo mi ayere bi kan folo wani ala yi kanu ka babana wallahi hani ma fuyi so ji ko to afana wani ala yi kanu mani be bayla na nga fa ya ala jugu ka firi mo so la ta ala ni ko sebe may fu nyebe ble ni ko ha mo so la ta may man matu yera dakadi ko mo so la ta ma yera titawa utu jo anga do me aya wa manan sira la ka chiebe don on soro ko ni ba ko daga ba ko na be kan yimi do man matu yera dakadi hu yera kan nata hu yera beka joni tay boy wallahi mo do ko foli dakadi mo do la ka teme doga ay ba nga jona ko boy ala bankam wali ala yi kanu ma shite bayla fo ala jugu ngota huditi ko ka go flanka fo yi choko ni koloni fila ye mufe fu ba fe génération ko mo ko génération ko mo de ramba ni ne ka wante wuli ka ba ni ngane flanka fo ko wa fo la hawti keleni o de ato tawhidi mo yi tesra je fo nye fo ala hawo mu takajoi kuna samu muso do be tawhidi babula be sa anya be ala fe kafiru na laka dakar dolo laka doaka marfa bulu multimillionnaire de do ala de na fulu dama abe nyega wona be ka ko do dakar anga kes la men mai sanga ke ala fe chef la do yu to fo nyefe do be ko fe chef la nyega tayoro mi ka doaka kamarfa dajala aso abaka baze kono ko wuri akonte wuri kafiri akane langule kafiri marfa babulo ni ya nyebi abe ko na akide chiena dusuku siri chiena ante ala fe anta do ko ala de se ko bela kamarfa dajala ko wuri ikana na fulo takadama akonte wuri kanjo kafiri na benke mi ayi ko wallahi baw ki biye di pikiri de du sukunu kulula cey ma fabla akay takabonda la nga fini
nti woni die ko na ka bo baze ko na o ka ne la ngulu ka firu ama fota ama yele made ko wish akotabe akomi ajaya ke na wallahi ne shi de be bo ne ka wuli kan jo awye abada nye marfada ka bo asola ka fini du ka fambe sutura ka bo ki jo ka kodi ko wari kaya wolo mami aja o ka firu de o de mago bala ne ba do nga chama mi alabu atari sigide ki se nda nyonga aka salon ngono kai do fete kada ya beta mo ko tala ala de adia wa ala mbi ates no ate gingo a chama ba bu atakbir Allahu akbar ala yese ni tunu lade uma foye ka yala sono ka dese nyama se ka da nya foika ala ya da tunye ka so sanu ni na folo mi ni so kana ka bo jo aklima muso ay to anake ala fesa nuno ni man fa de ka shwe ka bo ale ba ko japmanu nyake ala febe kuma da nuku ma fenso o se ki fa ka bo ka muso sigile to ka telefele ala ma ku rota ku fle Slama ay to anake ala fe wani kera ala fe ala be fembe siraye to kafir ma fala be sira mu ya fale dogula la lillahi amru min qabli wa min ba'd aflana ni jomi kera ala fe ala bi deme ni ala kanu wallahi ala ka deme mina ya ayyuhal ladhina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum ni ka ala fe ala bi deme abe klaki te sabati ki ko sabati islamo ko te yigi wallahi dabali ugo ki dew naka dese abe laba ala taala ni ka ala fe ala ka deme bi no fe ni ka ala fe ka dankanya ala la ala ka deme ka futa jiebe ka deme ne bali jiebe deme ni ala mi deme to bi la amma hada ma dembo be mu deme ka dese wallahi be klaki sigi gentil kan foite ka foyi in tansurullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum chako bashi jado na muso ne bawto asigila doni ba do ko denduru do ko demso nani unna na sigike muso ko ba na fatu ka demso nu to chako ba bulu chako ba e denu ladu chena na kana demso folo nyini ako chema ntise ka furu kan demse ndogonu to makarto kola inyana kala ni ben dogoni mi fi ako furu nte furu sisa mbe fani ndogonu ladu afani ngado na ko ndete furu na ko mbe furu jo mini ladu ako ndogonu ka furu kataka bonye na kira chom ni takira teni ala yeminke ni tarinya alhamdulillah ni taranya do mi mbe furu utoa sigila demuso to no be fula ka musomani kelento abe ka fala do ale de do adu be lado wallahi sinji jugu abe na yawnyela muna sanji te tire malila muna barka te ba sidi kelebe vila kono vila duba bolo luanse la bade be luanse la wallahi mobli duba bolo dala do be ta musobla do be ta deumbla dobe ta rabla sugula hali muso ka sugula ta mobli obe abadenke be nege sota bolo andu sube suma dugu ko len kantu ande kulangera ambade muso la wa musmashite de amso jahili na figu ande anche ushuka bla obade na ambeta bone la bi beta bone kono bia bali muso nana c'était kana malota kana nyota parce que c'était nye e abadenke anano de kan nyono ka malota e muso jugu ko muno kera wallahi ate janya ifana beti badenke fo muso bi je nyoni malula ngabe tandi judo ne jusai
aye kulange dabla uche uka sinji la de wallahi ni muso nyana ka ba femi sinji begla Slameo ni de hina na balma ube na fu be funa ube fule yeli kaka sayu be wele aina mena wasiya ke menga testament ke aina akawfle dumi kono au be fula kata ne ba don fle bana minante wala ni fatura au ko musoyi akana bo sono fa ka fude ni wasiya mi ke akana ni musoyi akana obade muso bo abada ni soyi kono ne de hinena ne na kanela do au be ka fu ka to ale de ko aya shike ka ona do ya mina wasiya mi ke fo ka ta yere bo du kono do mi dakana to du fere ko mala e ala jafa sa de ka gele fa fatwa muso to asono akele be soyi kono abe shika sidi abe ka ziku ka be ala welela ala ka se ka chedama abe se ka bo soyi wono to mi bade muso utara nyoy ko ni tina fu abi shiketa aya labo wala hawla wala quwwata illa billah ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih mesela kan tugu ay ko anga sa alanya sanya hakika la de aw yara kan na jessa Allahu akbar nga in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum ala de balma duma labla badin jugu e fuka jiwi ya ayyuhallazina amanu atiullaha wa atir rasula wala tubtilu a'malakum wallahi ala kelen ko fe ka kangar dawne ala kelen ko fe ka kuma ala na siji ni mutike sani jugu ya ila ala te bade jugu fe we enyo fa anyo nga ko ka deni na bo kan shi pe so no ka fu dote una na fa anyo ka me na yo fere de ka be yo fere ka ne to akono ka ngina na fa ka wasi ko ko saraka ba akwa isabali anga ala kono uko buta kono ibe body utawu ngini ka yo fere ka deni to akono yo tigi de nana do kele abe fe kana ka yo laje ko selu le yo fere kana so da so le do kono na muso be sella ka da goshi mo ma kuma ka kle do dala o ya so kle wera be kono na muso salam bla na daile uko ko ere be so kono ya ko ma fanye de do muso kasha de ni nyejibo ako wane de ni so isa o ma fanye lo anse ba kono ako fa aduna kuma nyela ka ba dam me ka be fo che ako be sabali abe mu ngo mbe yoni kle fly na mbe bo ne de fa sara yani fa ka samba de fatura nya fa la do ngondo nu be ka fu ni ne fu la saw hile be na uti kan fa ina do uti ka ko nya na bo asa to ko ku kana mbo so kono fo nga fu we so fere kan to akono man kono multimillionnaire tiki koko ko de kala hala kwa wo kanyame kambe pakana cheta yo mai fu buluma ula ben ka plakata ku kata fo deni na ba le fa ba fu siri ka so indama ala kama atakbir Allah intansullaha yansukum wa yuthabbit aqdamakum wallahi ni ala de ma bi de be abi ko ta bi se sabati fa de jugo ti se ki bi wani don kira ala fe ala bi de metande ako kini ma ya mi keneye ko ne ka to so ono fo ne ka ta che so ihine na na mange mbi fe ako wallahi bi fu waso yi tadi wa fana me so ife uma ube klaka wari kla fana wi ni odima wari soti ye wari du uma
u ye wari kila musomanin bɛɛ ka muso ni yɔrɔ ta ka na d'a ma wa so y'a ta ye fana cɛ in ko wa ne halala de don n y'a san n ye so in d'i ma silamɛw a ye kɛ ala fɛ an ka diɲɛ bila ni jɔn kɛra ala fɛ ala b'i dɛmɛ ka dɔ k'i banakɔtɔgɔ tɔ ta yɔrɔ sisan silamɛw a y'aw ɲɛ yɛlɛ dɛ an n'aw taga ɲɛgɛn na a ye jiba k'a la dɛ awɔ bɛrɛnin de b'u bolo sisan u bɛ ka taama u sinamusow n'u kan sinamusow banakɔtaga nɔfɛ k'o ta ka t'o di mɔgɔw ma k'i magoya diɲɛ bɛɛ ye an bɔra nin kalama ala ma mɛn a ɲininka a ko n'i baara b'o de la n b'a nimisa kɔnɔ fo lahara hali i wolodenw ti k'i fɛ fɛnjugu b'u bolo ala k'an kisi u tɔɔrɔ ma dɛ n'u k'i tɛ si dɛ awɔ setanɛ kafiri gɛlɛnw ala k'an kisi u tɔɔrɔ ma tuma min na ilu bɛ dumuni na n'i tilala i kɔrɔma lɔgɔma u b'o cɛ i ka lɔgɔma laban maliyɛmuso anw ta bɛ ɲɛ tugun afrikɛmuso anw ta bɛ ɲɛ tugun k'i ka pendelu ta ka t'i baara n'a ye wallahi n'i kɛra ala fɛ tuma min bɛ k'o baara kɛ dɛ ala b'i défense ta a ye to an ka kɛ ala fɛ a b'i défense ta k'i kisi kolonitigiw ma k'i kisi hasidiw ma k'i kisi ɲɛjugu ma k'i kisi diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ma dɔnnibaa dɔ ko silamɛw k'an mago bɛ ala wele ni duwawu la ka tɛmɛ ji ni dumuni kan bi nin tɛ tiɲɛ ye bi ji ni dumuni wallahi ko anw silamɛw mago b'o la bi an mago bɛ tɔgɔ la an mago bɛ sufɛ seli la an mago bɛ zikiru caman na bi ka tɛmɛ ji ni dumuni kan o min bɛ hadamaden balo ni hadamaden balo la n'i dusukun ma balo balokun b'i la de wa ni jɔ o jɔ n'i ye ala kanu ala b'i dalen to sunɔgɔ la i ka so kɔnɔ k'i défense ta diɲɛ yɔrɔ bɛɛ a naaninan i tɛ don problème na k'i tɛ bɔ a tɛ kɛ wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amri yusra a ko ko n'i siranna ɲɛ ka kɛ fɛ n b'i bɔ i ka problème kelen kelen bɛɛ lajɛlen na hali fɛn fɛn b'i la diɲɛ kɔnɔ i tɛ to a la n b'i bɔ Zainab Khazali Égypte encore Misra jamana fauna dalen bɛ yɔrɔ min Zainab Khazali a ye ala kanu kojugu a bɛ ala fɛ a bɛ silamɛmusow wele ka na ala ma n'i ko ala ka ban jugu t'i to yen dɛ o de y'a to a ye kɛ silamɛ ɲuman ye i tɛ to nare jukɔrɔji la Zainab Khazali tora a bɛ ka mɔgɔw wele ka na ala ma fadenw nana fara ɲɔgɔn kan k'an k'a faga ka bɔ diɲɛ kɔnɔ n'o tɛ nin bɛ ka taa cogo min nin bɛ diɲɛ bɛɛ kɛ silamɛ ye u y'a wele tribunal la yɔrɔ nkalon de fanga ka bon nka ni tiɲɛ wulila don o don a b'a datugu u ye Zainab Khazali minɛ ka taa datugu u ko k'u t'u bɔ ko k'a faga u ko an b'a faga cogo di dɔ ko wulu min bɛ hadamaden dun a b'o saba bila kɔngɔ la tile dama dama sufɛ a dalen sunɔgɔ la a bɛ wulu ninnu bila ka don u bɛ taa kolo n'a bu ɲini k'a ban n'u y'a ɲininka an b'a fɔ n k'a tununa n k'an m'a ye jalakili banna ala ko nin kɛra ne fɛ wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amri yusra nin kɛra n fɛ n bɛ nin bɔ wallahi nin kɛra n fɛ n tɛ nin to yen n tɛ nin to aw bolo ka wulu saba la dumuni k'a ban k'a bila so kɔnɔ ka datugu da Zainab Khazali donna seli la i b'a k'a ka sufɛ seli juguyara de 1h du matin a wulila a jɔn bɛ ka ala bato u sila ka dayɛlɛ ka wulu saba in bila ka don ka so kɔnɔ su dugu tila ni gardien ni Zainab Khazali tɛ mɔgɔ si t'a ɲɛ la o don wa gardien b'a ɲɛ la parce que a bilala ko dɔ de la a bɛ n'o de kɛ wulu saba donna dɔrɔn ne baw tagu nɔnkɔma k'u bolo d'u da kɔrɔ ka Zainab Khazali lajɛ wulu kɔngɔ b'u la tile dama dama n'u ye dɔrɔn u b'i sogo dun k'a ban wulu ye jɔn ta ye wulu jolisira ye jɔn ta ye dusukun min bɛ wulu la jɔn ta dɔn wulu bɛ taama ni jɔn ka yamaru ye
Allahu malikul haq. Sabadona katu sigizene bakazali kuna kafleta. Fuka takene chiwusi gilendo mabuno ala. Zene bakazali akadudu klafesili ke kaba. Kaziku ke kisi koloshi babulu. Ona na dele kazene bakazali so ka wulusa basigile so. Odonde uyabla. Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Wallahi tuwakira ala fi. Abe boda kiye ika problem kilin bela jirina. Sama so ni tuwakira ala fi ala be boda ko kiye. Aduna ni kira ala fi abi boda. Ala ki boda nya kona musa ma o ki boda. Nu etegera fo ki la yelo we kla ki jiji be nyana ya. Wallahi ala te mashi boda ki do ya ji ko. Ki doya ma da ya bonya ka klaka ala ko ta ki yera doya ala te ala ki bonya ka fa jonga bonya yi ni to yi bonya ubi ko fo ni yi bonya ubi doya ni e wari dima akuma ka chan ngali ala ya dima eske kuna dalibala ni ala yi bonya eske ma se ki doya ni ala yi jonga bonya hani ne be yi doya billahi te doya. Nani ale mami doya hani ne be yi bunya tika ni jomi kera ala fe ala bi bunya slamo ay umar la jessa umar bin khattab ala ka jemba ay bubakar sidiki la jessa ga tay da kabu ko na bunya yi usman bin affan atari da kabu ko na bunya he sayyidina ali karamallahu wajhahu atari da kabu kono na bonya Fatimatu Zahra annon ko Malaysia Madina kono munya bonya islamia munya bonya ala kabu wallahi amba Aisha fle Allah bele non ko malendo aka sokono sallallahu alaihi wasallam ala ya bonya nayi bonya ko ya bakatila ayto angasa alanye angake ala fe ni jomi kera ala fe ala gangoma ay Nafisa ulaje ay Rabia Adawiya ulaje Rabia kunyemie adamine foli mandi nyenga wajuru dedo mide sahaba musoye koy hali tabi ina musote Allahu akbar Zero Rabia Adawiya Allah ka kinani islamé shula Allah janani muso bay masa Nafisa Allah tramode muso wallahi ni Allah ni kira Allah ka bibu ya donc Nafisa asigi message tala asigi muso yahudiya muso anana kana dinda ma ko Nafisa denye na rabi ate takama kaba ngolo na madeli ka takama folo ngoni kala ta be bonya ko de kiesa jebe bi la kali na harate o exemple ba mbenye go akonde ko shi mbetakana ako problem tala kafiri de si no so de yahudia nga usna medama wallahi ala musa sumbaga ni tenen sumbaga ambe du kono ambe be sutwala ambe ali kuma nyogo fe ide mine biti de kalifa luanse o de la ke ibita ko ki de kalifa si nyogo de la ili kansna so ni misna so be nyogo ka o te balma ni sinjia dai hala me so nyogo de mine ambe banaka allah iska allah me nyogo la je ngaya la jede yahudiya de kunyeni ngo ay twanga islamay nyini ko tete de ay ya fa yahudiya uma ku keslamay sallallahu alaihi wasallam me kuma do kuma la de yahudiya kebe nyama ngo anye jie tu oto domina amanya mai dala yin ngalike ko a meta misrila yahudiya kebe me nyama ngo nye mai de ka mankene de ye ka mankene ala tratara sallallahu alaihi wasallam aboto andana yahudiya kelaje Kabai salamu blado akoko jono ko Mamadu jatike fe cheki na kawo ko Mamadu kina na muna akonna ni laje de klesa banyete nyama na ante mesala
nana la jere ni min bila ako ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka muhammadan rasulullah ne tubi abi mestante nte kafiri ke tugu wallahi mamadu echide ede mami ka dine tabule ede mamadu aya siri yon dende di yahudi ya muso ya den khalifa nafisa la ako nafisa ndemine sente dengo ako ta dembla sokono meseli jitala yahudi ya muso boa kasira mine kata yahudi nafisa be seli jitala nafisa makame ko seli jita ikaseli jike ka den sen sala be tama sisa atakbir Allahu akbar nafisa kuwebe kumatana ako nafisa mbe ni bonya ni kamuminya ye ala kam ni minke mbe ni bonya seliji mbe ibe kata do kala la ikade sin salulahi wallahi nafisa selijita ka wuli ni sel daray ka jita ka do kala ka ke dese na namba wuli la kijo no okay akisi ya ibabe mali nafisa kilala silla nani ta koloshi babu la beziku la kadal kasuboda yahudi ya muso yofoli ako nafisa ako mena ndenta ki joy ki de wela bena e ako nafisa be yele ma sente de mingo ako joy ki de weli ay de wele ko de tamana kabo usako ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah konye kafiri ya bla bin kaslamay ako nafisa mweni ka ki den takata ala de ni rabia adawiya kishike ala kutala abe mu kono abe bawu de kono dona abe shi dona abe se don gidala ngo kanduma kunte otuma ay ko anga tubi yuma ka anga ke ala pesa ma shiti ami ma doke ala la jombi ami ma maloni nyoanya mi nyoana ya ani sanyo ni keninge ka be freke nani mami tubira do e fana subira jane be jigiti ga de ko alayhi salatu wassalam ni ko ma tubira ko jane me jigiti ga yen ayen tugu mami ka bebe tay ku yen mami ke ka bi wolo la foka so jora bebe ta no akala kulo ke tubi jona de tubi jon ka samu mu do wolo la ka mo alay akala kulo ke tubi jona ma shite be ko mi te fi wa ayako na flina hali shina be jumi mina na tubira me yafa wa inni la ghafaru liman taba wa amana wa amila tawfiqi summa tada ya ibadi innakum tukhti'una al-layla wa an-nahara wa ana aghfiru dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum wallahi aqlu jihti ala lasa la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwa al-ghafurur rahim abi jihti masala mona tubi kake ala fe hali shina be kife ka bunya ko ki nyeba la kan rabia kume do ki te kaka na be jabi ay taka na we mo ka duwa ya rabia te wallahi islamu ni sana ala nyala bo no ki taka na te ni ala kan do mo taka na tala isi le be class du la ki isi do ka do jabi le na ama korbo ala yo minke ji ko no ka cha kuma mai ay ko anga tubi ay ko anga ke ala fe ay biya kala ka ka nyina ma ke shu joko bakiri duguma na jabe su abia de akabu se na tege nafisa de akabu se na tege dongo do beta ko na muaja kono no be baba fa ala so la so afleni o mena la bayande onyo munke kabla nyanye ni ala kanu dai na me ala la be jahili ala folo ani esko ya 5% na figia ni uniforme dugutige flanka foya nyon tachie nyon lebu to di babuni shwa ni badoni nyeshini do ame munani bo chiko kuma do mbauka ya fama ninka mo chiko yo malien taknya na chiko fe
wallahi laharala ta tamine fen jamana be tamine che ko imade wa antise ka ala kanu so kan tonna wani ala kanu ngabe che ngilande ka karaba kana dima wallahi fi bi sago kala fi dale ma fi che ma he ta jikala awo yu dale ba chi de fa ba fo ma chérie chide ma chérie mu de bina bi nye chugo mainde ka so de mi shi ka nyi ngalla ma chérie maybe fanga ko ke chugo di yo kada uyeni shi ni kana ide wa fito to ma fika ke ala fe wallahi ni kira ala fe ala be che ka ba yede ngibi si ka ka shinyana nya jidale ko ko ala mi ka aljina di ma je ko ay to ngake ala fe ko bunya chite ji ko ka teme jo ka ke ala fe wani kira ala fe be bunya ko ki awana ni kira ala fe subhanahu wa ta'ala dunia waishuka fi dunia muhalin wa batilun Allahu akbar abe gbe ndi mahali